My people, make una come o, make una tell who never hear. Say Judy Austin, the Hakuna Matata, don do another one again. Hey, hey, hey. My people, this one don pass Joromi o. Make una share this video, make una let am go viral. Make e get hand o, make e dey dance buga for social media. Say Judy Austin don do another one. Egwine fo ha. Egwine fo ha be worry. My people, my people, make una share this video. This one wey I bring come for una so. Hey, e wear akpola shoe, e come wear koko shoe. Hey, my people, so tey nobody fit waka for the road as I dey talk to una so. Judy Austin don do another one again for inside Pete Edochie house. After she don kpai Yul son, my people, she don come out again with another ogbonge one. DNA wahala, my people. Una know say e never tey here wey be say Yul come go do DNA, my people. Hey, after Yul don do DNA finish, my people, now Yul see say no be him born Sadike o, Judy Austin first son, my people. Hey, e no finish there o, my people. Na Yul take waka leave Judy Austin o. As we dey talk, since then wey this matter happen, I know say this man wey do this DNA na Abuja na e dey, this doctor, my people. This doctor be no wan review this thing o, my people. But he got to review what he need to review, my people. As I dey yarn una so, khaki no be leather, leather no be khaki. Judy Austin don do another one. My people, my people, as I dey yarn una so, khaki no be leather. I be like dodo wey dem sew for inside oil, my people. As I dey yarn una so, Judy Austin don do another one. Breaking news, breaking news, my people. Make una share this video, make una let am go viral. Make una let am get hand o. Make e dey dance buga for social media. Say Judy Austin don kick another bucket. Judy Austin the Hakuna Matata. Judy Austin the Hakuna Kuna. E don do another one, my people. Judy Austin, my people, that man wey e do the DNA, my people, Judy Austin don kpai the man. The man don be RIP. Doctor wey e do the DNA don be RIP, all in the name of doing DNA. Hey, my people. So anybody wey dey near Judy Austin, na all of them dey kpai. Una remember the boy, the girl wey be say Yul come dey friend this girl wey kpai the other day. You know say Yul dey friend this girl, e dey friend Judy Austin. The both of them know their self, my people. Na so that one take slum, na so she take kpai, my people. Na so Yul first son see slum, e kpai. As we dey talk right now, my people, doctor don kpai. Doctor don kpai o, Judy Austin, Judy Austin. Nu weje na we gide gbe mi hun wo. Judy Austin, we dey gbe mi hun wo. Wonder shall never end. Na see bad thing for person to do, say e go, this thing go do DNA. After do DNA, na another thing we come dey hear. Hey, my people, doctor don kpai, my people. Na so I hear am for social media, come say, ha, make I come share am with una o. Say they say doctor don kpai, Judy Austin don kpai doctor. E don kpai doctor because e fit dey threaten doctor say doctor, he must deal with you for you to come reveal his secret, go give the man wey he dey follow dey waka, because say he get your husband, he no wan follow your husband again. Say no, say why that man go reveal his secret, blah blah blah. Na so he start to dey threaten this man o. Before you know, he don kpai this man. He don kpai this man o. Doctor has been kpaing by Judy Austin the Hakuna Matata. Hey, Judy Austin. Who awa pe nugwe na, which ojuju you dey use? Can you tell us the ojuju you are using, Judy Austin? Judy Austin, can you tell us the ojuju you are using? Oh my God. This is serious, guys. This is really, really serious. My people, as I dey yarn una so, khaki no be leather, leather no be khaki o. Judy Austin don do another one. Judy Austin don do another one. She don do another one. She don kick another bucket. Another person don follow am. One leg up, two leg up. E don kpai yo side chicken. E no finish there. E come still kpai yo first son. E no finish there. The doctor wey e do DNA, hey, my people. Doctor wey e do DNA, hey, Judy Austin don kpai doctor. My people, wetin we wan do the Judy Austin? Hey, ewe, my people. Person be say he go marry again, no go marry again, he no go marry again. Na see wahala. Me, I never see this one. Na you come kolobi person husband. Na you no wan leave the person husband. Na you dey kpai people for person husband matter. Judy Austin, the Hakuna Matata. You are just kpaiing everybody. Where here wunia? Judy Austin, you think say you no go kpai one day? You think say you no go go? This say all this your wickedness na forever. No be forever for you. You go kpai the doctor wey e do DNA. Hey, wey, my people. My people, my people. Doctor don kpai. Judy Austin don kpai doctor. Doctor is in rest in peace, my people. The doctor wey e do Judy Austin pikin DNA test, wey dem take know say no be Yul e get the pikin. Judy Austin don kpai the man. E don threaten the man say wetin make that man bring that thing come out. Say make e come tell am. Say e go tell am say e na Juju Austin, the Hakuna Matata, the Hakuna Kuna, the Ashawo Kobo Kobo, the Okwone Yamaka one of the universe, the only woman that like another family wey don settle already, the only woman wey e no wan suffer follow man, the only woman wey e like where e don sweet already, wey e wan sit down. My people, una dey see this woman, how una see this whole matter? Una dey see say this woman don match boundary too much o. Everybody is kpaiing in Judy Austin. Where Judy Austin dey, everybody dey kpai there. They are all kpai, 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 all in the name of say they want to bring the new latest out. Judy Austin, how many vlogger or how many people you fit kpai for social media now? How many you go fit kpai? Yul say make you leave the pikin alone. You say, I mean, Pete Edochie. Pete Edochie say make you leave the pikin alone. The pikin no get wetin dey use am do. Pete Edochie don tell pikin. E don give am two option. Na e take like that man. The two option be say, either you follow Juju Austin the Hakuna Matata, or I disown you. Either you follow me, or you leave Judy Austin the Hakuna Matata, or I disown you. Na so e take bring am come, my people. Make una see life, oh, life. This thing, e no balance at all. E no balance. Hey, my people, make una share this video. Say, Judy Austin don do another one. E don kpai another person pikin, all in the name of DNA. DNA went wrong, oh, my people. DNA went wrong. Hey, Jesus. No be small thing, oh, for social media. Judy Austin, so you desperate reach like this. Who dey give you this mede mede so you dey use for people? Wey you take dey kpai people? Hey, my people. Doctor don go. Doctor don go. Na because say May hair strong. Na May na she be her target. She try May. She try May. E no fit. Na e take carry Yul go where carry am go where they say they need the human being head. Wey Yul say make they use the whole pikin. Wey Juju also say like awawa say na Yul pikin they want use, May pikin they want use. Mona see the way this woman wicked though. This evil woman wey go kpai one day. You go kpai miserable, you kpai, eh? You go dey look yourself, you go dey, in short, the way wey you want take kpai, you no go kpai immediately. You go suffer. You go dey even dey look for the kpai, you no go see am. Wetin this innocent man do you now? Because say he reveal the secret, say no be you get the pikin, get Star Majesty, abi Star DK, Star Majesty. Okoho. Eh? Now you come say the only way wey you take piano to remove am from this set. Judy Austin, wewu, wenogi mena, wewu. Judy Austin, wega wu. Wega wu. You go kpai one day o. And the kind of kpai wey you want kpai be say, that kpai you go dey even dey beg God, just take my life. Like one video when I watch where this girl, carry her body all in the name of money, go carry give man. Maggot, everything come dey come out for inside akpeko. She say she wan kpai. She dey look for kpai, how she wan take kpai. All in the name of money. Judy Austin, this one na your, that man wey dey do, that babalawo wey dey do that your sham, e dey try well well. But e no dey try for our body, especially me, Mama Didi wey dey social media. The Okagbe one of the universe. E no dey try. Judy Austin, dem for hear say the way you don do this your juju reach say nobody dey talk about you for social media again. But people keep on talking about you because you are evil woman. Judy Austin, so you don remove this man comot for road all in the name of DNA test. My people, water don pass garri. Una share this video, una let am go viral. Make una join me dey pray for Judy Austin, say the kind kpai wey e wan kpai go, after e don suffer finish, e go dey look for the kpai, no go see am. Una help me dey pray for am, say whatsoever she plant, that is what she will reap. Every evil wey she plant, na she go reap. She go harvest. My people, the thing wicked me. When I hear this matter, I say make I carry am come for una. Make una come hear am say Juju Austin don kpai another person for road. The third person has rolled away. Okwo, okwo rigada. My people, una share this video. Una share am, una let am go viral. Make e get handle. Make e dey dance buga for social media say Juju Austin the Hakuna Matata. E don still do another one again. Juju Austin the Hakuna Kuna. Ove wove. Wagae. Una share am o. Me, I go deal with you, eh? So tey you go dey look your life, you go dey cry. Share the video, my people. God bless you all. Mona, if you know say you never fit follow my page, opportunity, follow my page. Go subscribe to my YouTube channel, Mama Didi Canada TV show. And do not forget to on the notification bell so that anytime I make pakan, you'll be pakan with me. Share the video, my people. Say there's no peace for the wicked. Juju Austin, you will never have peace till lie lie. Even when you don kpai, you will never have peace on your grave. You will never have peace. And everybody go see the evil wey you do that day. When you go dey look for kpai, you no go see the kpai. Kpai no go come. You go dey beg for kpai to take you. Kpai no go take you. You go suffer. You go cry. You go cry for all this bad wey you don do. So shall it be to you in the name of Jesus. Because you are an evil woman, you don't even feel for another person. You no know say this thing wey you dey do to another person, so say na very evil thing. But you think that this is the good one. Let's go, guys. Share the video, my people. God bless you all. Love from Mama Didi Canada TV show, all the way from Canada. I love you guys. Bye-bye. My haters, you guys are always welcome to my comment section. And I go dey give una woto woto. Una know na, una know the way I dey do na. Bye-bye.